Aap. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilluinnalerpoq. B-67-ikkunnit allannguilaartoqarsimavoq, tassa målmandiusoq Ali Pedersen arsartunngorluni taavalu Nukaaka Lyngiusoraara nummer 10-mik kiatilik målmandinngorluni. Illuatungaanit allannguisoqarsimanngilaq. Unamminerlu immikkoortuata aappaani B-67-imi isersimaqqaartuupput Monika Heilmann, Ali Pedersen, Anja Christensen, Rina Lyngilu. Illuatungaanilu I-69-ikkunni Arnaq Borup Egede, Christina Nielsen, taavalu Annika Kvist Jensen. Taavalu kimmernaanngikkuni Niviaq B. Berthelsen. Unammineq aallarteqqippoq. Qimagunnikoqisoq Ali Pedersen. Qanormita uani allannguissava? Arnaq Borup Egede saamimminik sakkortunngitsumik målip tungaanut aqitsisoq Anja Christensenimit asserneqareersoq. Rina Lynge. Anja Christensen. Christina Nielsen. Arnaq Borup Egede. Christina uterteqqillugu. Ali Pedersen presserani iluatsillugu I-69-ikkut tunioraanniartut inuttaaliisinngitsoorlugit. Arnaq Borup Egede qanormita. Ungasianiit Arnaq Borup Egede isertitseriartoq avianamit arsaq attorneqaraluartoq. Suli målip tungaanut ingerlasoq. Nukaakamit arsaq unitsinni asserneqanngitsoorsoq taamaasilluni I-69 isumaqarluni isertitseqqippoq. Annika Kvist Jensen. Christina Nielsen. Taava nummer 4, kiatilik Kimmernaq Kleist. Annika Kvist Jensen toqqaannarluni misiliigaluartoq målillu toraarnagit. Anja Christensen målip eqqaani tikisimaneqarani arsaq unitsinngitsuulaarlugu. Christina Nielsen Kimmernaq Kleistimut tunniuteriaraa unitsinneqanngitsoortoq. Ali Pedersen, qanormita. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq. Arsaq kinguneq N-69-ikkut periarfissarsiorniarlutik. Siornatigut tungaanut tunisassarsiorlutik. Arsaq qulaatinuunga N-69-ikkunnit. Piareersimaffigineqartoq. Aviana Bjerregaard. Siornatigut Juanita. Juanita tunineqarnermigut. Arsaq illersorniarlugu Annika Christiansenimit. Soorluuna tigorartinnerminit. Nikorfanerminit. Arsaq tigulerlugu illersorniarlugu arlaatigut. Annerpasippoq, annerpoq. Soorluuna uertuunnguatsiartoq. Minutsit pingasungajaat ingerlareersullu. N-69 siullermeerluni unamminerup immikkoortuata aappaanut frisparkiliorpoq. Ali Pedersen arsamik aqitsisuussooq. Naamik immaqa manumina. Naamik Ali Pedersen. Måleqqaanut sakkortuiaramik aqinneqartoq Arnaq Borup Egede arsaq niaqqummillugu. Målit sannerutaa eqquinnarlugu. Aali arsaq aqinnerani N-69-ikkunni arsartuusumik attoqqinneqarsimammat. Aviana Bjerregaard. Aali aqqutissavaraluarlugu sakkortunaalaaraa. Heidi M. Jensen tunineqarnani arajutsillugu. Ainalu Annika Christiansen, Christina Nielsen illuatungaani arnaq tikisimaneqanngitsoq. Arsarlu naatsorsornerluulaarlugu. Aqinngitsoorivaa B-67 sinaaniit arsaq aallartissuaat. Unammersuarneq naammassimilivissoq. Immaqa timikkut qasunermit annernerit ikiliartuaarusarput. Annertut. Kisiannili aamma qasunerinnaanngitsoq. Kisianni aamma arsami paggannermi. Imaluunniit arsaq aqiliivillugu. Orninneqarlutik ilisimanngitsoorlugu sakanneqarnermikkut. Annertoqallattaavoq. Rina Lynge. Tunuatungaaniit timoorareersoq. N-69-ikkut frisparkertinneqarput. Tunuatungaaniit timooraarsimalluni seqinnusaamik nittaavigineqarpoq. Rina Lynge. Nummer 8-mik kiatilik. Arnaq Borup Egede, Heidi M. Jensen tikisimaneqarani, måleqqaanut aallartoq tunineqaraluarpoq. Monika Heilmann. Manuminamut. Rina Lynge. Ha? Christina Nielsen, Arnaq Borup Egede tikisimaneqanngitsoq. Målilli uniulaannguarlugit. Aaqqippoq. Aap. Minutsit sisamangajaat ingerlareersullu Aali Pedersen. Uani unamminermi arsartoreerluni angalallappoq. Imma Hansen kingumukanneq. Nivikka Mikaelsenip arsaq angumerinngitsooraa. Minutsit 16-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. U-69 ataaseraaqqinnikuuvoq. Aajuna aamma Patricia Simeonsen periarfissarsiorniartoq Monikamit arsaarneqarluni. Periarfissaalluarsinnaavoq. Monikali inorsillugu. Aqqutassariaraluaraa arsaq aniinnareersoq. Arnaq Borup Egede siornatungaminnittumut Niviaq B. Berthelsen arsaarneqanngikkaluartoq. Anja Christensen, Nivikka Mikaelsenilu paaseqatigiinngitsoorlutik tunniussaq sakkortunaarneqareersoq. I-69-ikkut tunuatungaminniit periarfissarsiussallutik. Aali Pedersen, iserniutaa arsaq tigoqqippaa. Patriciamilli arsaarneqarluni. Qanormita. Harriam Jensen. Aali Pedersen. Akimiffiussuartajaavippoq. Arnaq Borup Egede, Annika Kvist Jensen, Harriam Jensen. Aqqutasseriarneq. Inuttalinngitsoorneqartoq. Målimiit Nukaaka Lynge. Aali Pedersen. Maannguaq Kruse, uani unamminermi siullermeerluni isertinneqarpoq. I-69-imi arsartuusoq. Nummer 2-mik kiatilik. Arnaq Borup Egede arsartup tunuatungaanit ingerlaterujoorlugu tunisassarsiorpoq. Harriam Jensen. I-69 siullermeerluni. Treqquani qeqqanoreersoq. Anja Christensen qanormita naamik Arnaq Borup Egede arsaq siulliuffigalugu. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq ingerlaannarli Aviana Bjerregaard arsaq ingerlateqqaarnagu toqqaannarluni misiliigaluarpoq. Maannguaq Kruse kingumukanneq tunniuteriaraa Avianamit. Paattooqatigiillutik Rena Lynge arpatassarneqartoq inuttalinngitsoorlugu. Minutsit 12 sekundit 45 amigaataasut. I-69 sisamaaqqalluni siuaqqavoq. B-67 marloraaqqasoq. Monika Heilmann. Aili Pedersenimut. Aajuna målip saavaniit. Monika Heilmann periarfissamik annertuumik pissarsigaluarpoq, målilli uniulaannguarlugit. Annika Christiansen, Kimmernaq Kleist. Aajunalu aamma periarfissaalluarsinnaasoq. Målilli uniulaannguarlugit. Aana Aili Pedersen målmand kaserngorullugu. Målilli aamma uniorlugit. Ugguartupilussuuvoq målmand kaserngorugaluarlugu. Isertitsinngitsuulaarnani ugguatigisorujussuaq pasippaa. Monika Heilmann. Arsaq unitsinngitsuulaarlugu arsaq sinaanut anilluaannartoq. Arnaq Borup Egede. Tuniorallualaaraluartut qeqqanooriangarliin pivinngitsoorlugu. Aili Pedersen. Naluara Arneliinersoq. Aap, Arneliuvoq. Toqqusaami qungasimi ataatunginnguatigut. Assaminik pateqqavaa. Siulliunerminnik aqoramik. Qungasini assaminik pateqqavaa. Ajornerusimannginnami aajuna nikuippoq. Takussuarpulli isersimaannassanersoq. Aniartorallarpoq. B-67-ikkut arsaq sinaaniit teqeqquaniinngikkuni arsaq aallartittussaavaat, aap, teqeqquaniit. Tunniuteriarli Nukaak Anikami siulliuffigineqaraluartoq. Kingumukanneq Rina Lynge. Arsaarneqarporli Kristinamit. Kingumukanneq Anikamut. Illuatungaanullu Arnaq Borup Egede. Kristinamut tunniussaq aqqutisseqqaaraluarpoq ingerlatiinnarlugu. Ilimanilli aallartoqanngitsoq. Juaniata oqartoreernikuulluni. Singernani anniariunnaarsimallugu iseqqissimavoq. Anja Christensen tikisimaneqanngitsoq. Qanormita periarfissarsiussua. Ungasianiit målip tunniulaannguarlugu sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Arsaq anisimasoq. B-67. Emma Hansen arsaq siulliuffigittulaangajallugu. Juanita Fleischer. Misiligaluarpoq ungasianiit. Sakkortunngitsumik arsaq qulaatigoortillugu. Minutsit qulit sekundillu 16 kiserngoruttut. Suli isertitseqqittoqarnikuunngilaq. I-69 sisamaaqqalluni siuaqqavoq. B-67 marloraaqqasoq. Christina Nielsen, Hariem Jensen. Kingullermik aamma Christinamut tunniuteqqillugu. Juanita Fleischer. Annika Christiansen, Manguamut. Ali Pedersen iseqqippoq. Aajuna Hariem Jensen qanormita. Målip napasua eqquinnarlugu. Isertinngitsuulaareeraa B-67 sinaaniit arsaq aallartissuaat. Kingamukanneq Rina Lynge. Monika Heilmann tuneriarneqarluni arsarli sakkortunalaarneqareersoq. Unammineq naammasseriarpat. Unamminerit tullinnguuttut marluk, syvinngorniunneq, femminngorniunnerlu ingerlanneqalerpat. YouTube-ikkut T41 sidiatigut unamminerit aallakaatinneqassapput. Tassa YouTube-ikkut T41 sidiatigut unamminerit aallakaatinneqassapput. Patricia Simeonsen sinaatungaaniit misiliigaluarpoq målit toraanngitsoorlugit. Unammineq Raima. Arsaq naqqatigut qeqqanooriannguatsiarluni aqikkaluaraa Patriciamit asserneqaannarluni kingumukanneq. Rina Lynge toqqaannarlugu aamma misiliigaluartoq. Niviamit asserneqarluni aajanalu. Arsaq paggallugu Nivia ajugaagaluarpaa. Unammineq Raima. Avianamut. Niviaq P. Berthelsen. I-69 tuniorallualaaraluartut. Aviana Bjerregaard imminut inersilaannguarluni qaangeriaraluartoq arsaq sinaanut aninnarartoq. Annika Kvist Jensen arsaq sinaanut aallarteqqippaa. Anja Christensen arsaq angamerinngitsuulaarlugu. Ali Pedersen arsamut siulliuniarluni. Annika Kvist Jensen. Sakkortunerpaanngikkaluamik ajuttaalaarsimasoq kisiannili aamma uppinnermi kinguneqartoq I-69-ikkut frisparkertinneqarput. pinngitsoorani Kalaallit Nunaanni arnanit landsholdiusut arlaqassapput imminnut unammisut. Rina Lynge qanormita periarfissarsiussava. Anja Christensen aqqutasseriaraluarlugu sakkortunaalaarlugulu. Monika Heilmann. Manuminamut. Illuatungaaniittumullu Aili Pedersen. Arsaq qummukaaterusaarpaa. Minutsit arfinillit sekundillit 20 amigaataasut. Sivitsorpoq. Qangali isertitsisoqareersoq. B-67 maannakkut ikannerussuteqarlutik periarfissarsiussallutik tunioraaterujoorput. Monika Heilmann. Målit napasut eqquinnarlugu. Monika Heilmann. Periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Arnaq Paarup Egedeli arsaq niaqumminniartutut. Anisimariarluni arsaq artunngilluinnarlugu. Anisilluinnaraa. Arsaq naatsorsorneqarliulaarlugu. Minutsit tallimat sekundillu 27 amigaataasut. B-67 suli angummassinnaavoq, kisianni aamma illuatungaani I-69 suli isertitsisinnaavoq. Isertitseqqissinnaapput arsartut tamarmik. Maannakkulli arsaq qeqqartungaani ingerlanneqarnerusoq annerusumik suli periarfissamik pissarseqqittoqarnikuunngilaq isertitseriarnissamut. Rina Lynge dommerimit tigorisimasutut. I-69-ikkut frisparkertinneqarput. Taamaasilluni B-67 pingasoriarluni frisparkiliorsimalerpoq, I-69 ataasiarluni frisparkiliorsimasoq. Arnaq Paarup Egede, Annika Christiansen. Ali Pedersen presserilluarnermigut målmand kasinngornissaanut pissarsingajavilluinnarpoq. B-67 arsaq tunuatungaminniit. B-67-ikkut ikannerussuteqarlutik periarfissarsiortut. Kingumut Rina Lynge, Anumina Reimer. Iniminnik parlakatinngikkaluarlutik tunioraaterujoorput. Arsartut unammisatik tunioraannikkut nikisittajaarlugit periarfissamik ujartuisut. Ungasianillu Manumina Reimer målit uniuinnarlugit misiliigaluarpoq. Christina Nielsen ungasianiit misiliigaluarpoq. B-67 team timeout, minutsit sisamat sekundit pingasut kiserngooruttut. Nammineq immikkoortuata aappaani siullermeerluni team timeouterpoq. Tassa B-67-ikkut eqqartorpaluppaat. Minutsit sisamaannanngortut. Presserinerusariaqarlutik. Aamma tamanna paasinarpoq. Angummanniarnissaminnut aamma Ali Pedersen ilini oqaluttorujussuuai. Tunuata tungaanut tunioraanniarlutik. Manumineq Raima Ali Pedersen tunniuteriaraa sikkukinaalaarlugu. Christina Nielsen periarfissamik pissarsingajaallunneqarsoq. I-69 teqeqquaniit. Arnarpaarup Egede. Målip eqqaani nikorfasuusoq Christina Nielsen tunilluaraluarpaa. Mina Lynge. Kingumut Manumineq Raima. Minutsit pingasut sekundit 30 kisinngorput unamminerup naammassinissaanut. Mina Lynge arsaq tunniunneqartoq unitsinngitsoorivaa. I-69. Aamma tunniussaq inuttulinngitsoorlugu. Rina Lynge. Ali Pedersen. Manumineq Raima tikisimaneqanngilaq. Tunniussaaraluali aamma Annikamit tiguneqarluni. Niviaq B. Berthelsen. Tunuata tungaaniit sulattaasimasoq. Nivianngikkunik Kimmernaq Kleist. Tunuata tungaaniit sulattaasimammut B-67 frisparkertinneqarput. Manumineq Raima Ali Pedersenimut. Uterteqqillugu Manuminamut. Sikannerussuteqarlutik periarfissarsiorujoorput. Uani Ali Pedersen toqqaannaq misiliisinnaavoq. Issersaarluarneqanngikkuni. Kingumukanneq Manuminamut. Anni Christensen. Arnarpaarup Egede. Patricia Simeonsen arpakissikkaluarai nittaata toqqarpallaarnagu. Minutsit marluk sekundit 25 amigaataasut. Minutsit kisinngortut B-67-ikkut aftalerisimavaat ikannerussuteqarlutik arsaq paarigaangamikku periarfissarsiortassallutik. Arsaq sinaaniit aallartinniarneqartoq. Arsaq titarnermissimanngimmat I-69-ikkut arsaq sinaaniit aallartittussanngorpaat. Manumineq Raima arsaq siulliuffigalugu. Ali Pedersen, målip eqqaani tikisimaneqanngitsoq Rina Lynge, arsarli inortulaannguarlugu. B-67-ikkut saamiatungiminniit teqeqquani qeqqanoorussapput. Aanalu målimiit, målip eqqaaniittuusoq Manumineq Raima. Minutsi ataaseq sekundit 43 amigaataasut. Uani arsaq qulaatigut tunniunneqartumi Annika Christiansen arsaq niaqummillugu. Peeriakkani målimi tungaaniuleraluaraa qujanarunartumilli I-69-ikkunnuusunut arsaq isinngitsoorpoq. Unammineq pissanganarsilluinnangajavippoq. Tunioraanneq inuttaananngitsoorneqartoq. Maannguaq Kruse kingumakanneq Patricia illuatungaaniittumullu Annika Kvist Jensen. Minutsi ataaseq sekundillu ilivit. Amigaataasut. Suli isertitsisoqaqqinngitsoq, I-69 målinik marlunnik siuaqqavoq. 4-2. Kalippaa. Ali Pedersen arsaq attunngitsuulaarlugu. Målip saavani tikisimaneqarani arsaq niaqummillugu. Niaqummeriarlugu isertitsinngitsuulaareersoq. 50 sekundit amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut. Ali Pedersen, Aviana Bjerregaard, qanormita. Tunniuteriikkanili toqqarpallaarnagu. Aana suli periarfissaqarput. Målit uniulaannguarlugit arsaq normiinnarlugu. Ungasianiit misiliigaluarpoq. 31 sekundit, 29 sekundit amigaataasut. Aviana Bjerregaard, Emma Hansen, arsarluni tinngitsuulaarlugu. Unammineq ima arsaq sinaaniit. Måleqqaaniittuusoq Ali Pedersen. Isertippaalu. Isertitsivoq kisiannili. Siulliuniunnarmi. Målmandilu siulliuniullutik. Uppeqatigiinnermikkut. Ali Pedersen singernerminik anninnguatsiarpoq. Tassa isertussaatinneqassaaq una arsaq isermat. Uppinngilaarnermi arsaq isertinnikuummagu. Ali imatut ajattaanikuunngimmat. Aap, atortussaatinneqarpoq B-67 pingasoraarluni. Ali Pedersen isertitsisuusoq. 18 sekundit kiserngooruttut. B-67 presserilluarunik aamma angummassinnaapput. Unammineq sivitsorneqassooq. B-67 angummassagaluarpat. Anja Christensen paarlaalluni iserpoq, Ali Pedersen anisoq. B-67 pressertariaqarpoq angummatissaguni. Målmandi tigullugu aanalu. Juanita tuniniarneqartoq. Aanalu periarfissaat naamik arsaarneqarput. Unammineq taamaasilluni naammassivoq. I-69 målimik ataatsimik ajugaalluni finalimut ingerlaqqippoq. B-67 pingasoraartoq. Uggornassaqaaq. B-67-ikkuulluni. Tassa trinngorniunnissamut B-67 ingerlaqqippoq, unammissallugit B-67 aammalu TM-62. Illuatungaani finalimut ingerlaqqittut I-69 NÛK-kkut finalimi aqagu pingasunut naapissuaat. Tassa aqagu nalunaaqutaq ataatsinut B-67 aammalu TM-62 trinngorniunnillutik unammissapput. Taavalu I-69 NÛK finalertuussapput nalunaaqutaq pingasunut. Unammineq naligiiffiullualaavereersoq. I-69-ilu aamma aatsaat taama unammillerneqartigereersoq. Målimik ataatsimik ajugaapput. B-67-ikkunni arsartuusoq nummer 8-mik kiatilik Rina Lynge. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tullinnguullutit unammisussaapput syvinngorniuttussat. Tassanilu unammisuussapput. N-85 unammissallugit UB-83. Aap. Tassa YouTube-ikkut AK-33 taavalu UB-83. Taakku unamminerit YouTube-ikkut TV-siaatigut aallakaatinneqassapput. Ullumikkut KNR-imit aallakaatitsineq taamaappoq, aqagu nalunaaqutaq ataasinnguuleriarpat. KNR-ikkut toqqaannaq aallakaatitseqqikkumaarpugut. Qujanarlu.